Nah, kalu la siap galo bahannyo, ayo mulai step by stepnyo. Iyo, yuk, kami nak belajar jugo buatnyo. Nah, ini pertamo kito lilitke di paku, abis itu kito anyam deh kayak ini. Itu kayak mano sih, kok ribet nian? Oh, nian kau ni, Feby. Masuk di sini nae, sudah tu ke sini. Madai mak itu be kau dak ngerti. Ah, bangso bukan tugas sekolah, malah be aku gawekenyo. Gaweke lah kau ni, nilai kau tu banyak kecik. Men kau gaweke, jadilah pacak nambahi nilai kau yang lain. Gaweke punyo aku be nah, gek kunjuk 20 ribu, dak, dak? Jadi jugo, sini aku gaweke. Is, dak boleh cak itu tu. Biar kasih tau guru kamu. Dak asik nian budak ini. Iyo, kau ni Ani. Padahal lumayan 20 ribu. Is, kau ni Pio, gian lokak duit cepet. Iyolah, kan awak orang Cina. Woi, dah kamu ni ado-ado be. Kito lanjut be lah buatnyo ye. Aura biso buatnyo, Dek? Dengar lagi yuk. Nah, jadi. Wah, bagus, Ra. Eh, kok warna biru samo merah, Ra? Nak aku kasihin kawan aku, yuk. Cie, Aura, kau nak ngejuk ke gebetan kau, ye? Is, pikiran kau ni cowok tu lah, Feby. Dih, ngapo? Sibuk. Bukan gebetan aku, yuk. Aku nak ngasih ke Aupa. Soalnyo dio sering ngebantuin aku. Aku nak bales kebaikan dio. Kalu be dio seneng dikasih gelang ini. Iyo kau ni, Feby. Budak kecik dak katek mikir cinto-cintoan. Ah, dak seru ah.